Selamat datang Oktober, bulan di mana aku ingin cerita tentang banyak hal, tentang penantianku yang berujung pulang, dan tentang harapan-harapan yang harus aku relakan terbang begitu saja. Hari-hariku kini datar, karena perginya yang tanpa jejak itu pelan-pelan meninggalkan luka yang susah mengering. Kau tahulah, aku ini sudah penuh luka. Ditambah lagi senyuman yang sulit dilupakan, kadang lewat begitu saja di dalam pikiran. Itu yang membuat aku sekarang sering diam sendiri, berbicara dengan angin, atau merayu sendiri sampai pagi. Kalau saja pergimu sehari dua hari setelah aku mengenalmu, itu tidak apa-apa. Tapi ini adalah waktu yang sudah kita lewati bersama. Lantas kamu bisa secepat itu hilang. Kau tahu, hilangmu itu menyisakan kenangan. Aku muak dengan waktu, dan aku juga tidak suka mengenang. Padahal, harapan di depan sudah hampir kita tatap bersama. Aku pernah berharap menggenggam tanganmu dan menuntunmu bersama. Aku dulu berharap kita sampai menua berdua. Di mana ada aku yang membantumu berjalan saat tubuhmu sudah mulai bergetar. Matamu yang bening tidak lagi melihat senyumku. Juga bibirmu yang di sana, yang dulu selalu ada namaku. Tapi waktu menghapus semuanya. Rencana menua indah berdua. Perlahan, kita hanya harus melupakan. Bahwa pernah adanya hadirku dalam hidupmu. Dan juga jiwaku yang pernah kau genggam sampai larut. Kini Oktober datang. Dan memaksa kita untuk tidak saling mengenang. Juga agar hati kita tidak lagi melebam. Dan pergimu kurasa itu cukup. Untuk membuatku belajar dan mengerti bahwa setiap temu akan pergi, setiap harap yang terlalu mengharap akan menguap, hilang, hujan, lalu meninggalkan kenangan.